Meeqqanut inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartunut Danmarkimiit 80 millioner koruunit ikiorsiissutitut tunniunneqarput. Nunattali 20 millioner koruunit taakkununnga atorniarlugit aalajangerpaa. Uagut massakkut naalagaaffiup tassa 100 million sinnerlugu ukiormannaminngaanniit annerusumik aningaasaliinerulerpoq, tassa naalagaaffiup aningaasaliinerusoq. Pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Utoqqaliartornermi innarluuteqalersimasut soorlu kaassuartakkanik atuisunngorsimasut Kommune Kujallermi atugarliorput. Innarluutillit illersuisuata Kujataani angalareerluni nalunaarusiamini kaassuartakkanik atuisut atugaat naammaginagit Kommune Kujallermut isornartorsiuingaatsiarpoq. Nanortalimmiu Hans Lorten Simpson niaqqumigut 2014-imi ajoqusernermi kingorna pisussinnaajunnaarpoq naatsorsuutiginngisaminillu kaassuartakkanik atuisunngortariaqalerluni. Namminerisaminik affarleriusumi majuartarfilimmi najugaqarami tummeqqat naleqqussarneqarnissaat saaffiginnissutigisarsimagaluarpaa. Tassa saaffiginnikkaangama ima pineqartarnikuugama uanga akissaqanngilagut. Taama pineqartarnikuunera uannut sakkortuunikuuvoq. Saaffiginnissutit aamma allakkatigut akineqartarsimanngillat. Allakkatigut pineqassananga oqaasiinnaavik pineqartarpoq. Isumaqarpunga sullissisut allakkatigut tunissagaangat tamakkuninnga. Kisianni allakkatigut tunineqarneq ajorama oqaasiinnaasarama. Kaassuartakkanik atuisunngortariaqalersimasunut ikiorsiissutaasinnaasut Kommune Kujallermi malillugit ingerlatsisoqartoq borgmester Kiista B. Isaksen isumaqarpoq. Inatsisillu nuna tamakkerlugu atorneqartut malinneqarnerarpai. Tassa taanna nuna tamakkerlugu ila uuttuutit nalilersuutit pineqarput. Piginnaassutsimi nalilersueriaatsimi tunngasut. Kaassuartaatinilli atuisunngortariaqalersimasunut tunngatillugu pitsaanerusumik sullissisoqarsimasinnaagaluarnera isertuunneqanngilaq. Ataatsimut isigalugu tassani aaqqiissuteqartariaqarpugut assigiinngitsut aamma iluanni. Imaanngitsoq uani suliami ataatsimut kisimi. Hans Lorten Simpson uterfigeqqeriarutsigu siornatigut sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunneri marluk asaasumik ikiorteqartarsimagaluarami massakkut sapaatip akunneranut nalunaaquttap akunnera affaa asaasoqartalersimavoq. Asaasoqartarnikuuvoq 2 timer iluanni. Kisianni siornanngulerporli halv timiinnanngornikuugami. Soorunami iluamik annerusumik suliarisinnaanngilanga, halv timiinnanngornikuugami asaassusinnaasoq. Taamak isornartorsiuisoqarnera borgmesterip Kiista B. Isaksenip aamma paasilluarsinnaanerarpaa. Akunnerit amerlanerit atorneqartarnikuusimanerat allanngorsimanerat assut malugineqartarput. Taamaakkaluartoq oqaatigissavara innuttaasut tamarmik pisinnaatitaaffeqarput, pisariaqartitsineq najoqqutaralugu, nalilersorneqassallutik ikiorteqarnissamillu pisariaqartitsiginik soorunalimi taakku tunngavigalugit ikiorserneqassallutik. Sullissisinnaasunilli amigaateqartoqalertarnera aamma isertuunneqanngilaq. Piffiit ilaanni nunaqarfittatsinni assersuutiginavillugu ilaanni ajornakusoorsinnaasarpoq sulisumik pissarsiniarnissaq. Aamma ilinniarsimassutsikkut tamakkiisumik pigisalinnik sulisoqarniarnissaq aamma unammillernarsinnaasarpoq. Innarluutillillu illersuisuata Kommune Kujallermi innarluutillit atugarisaanik nalunaarusiornera iluaqutigissallugu kaassuartakkanik atuisunngorsimasup neriuutigaa. Angerlarsimaffinni isaariara neriuppunga aamma isariaananngorlunga suliarineqarama. Tummeqqat majuartarneq ersinalaartaramik. Innarluutillit illersuisuata Kujataani angalanermini nalunaarusiaa Kommune Kujallermut ippassaq tunniunneqarpoq. Sisimiuni ilinniartunut inissiat ilaanni unnuaq sakkortuumik pujuliortoqartoq politiit unnuakkut marlup qeqqartoq kalerrinneqarput. Qitserisartullu Putsumi annaassiniaasimasut Sermitsiaq naggat AG allappoq. Najugaqartut marluk Putsumik najuussuisimammata Sisimiut napparsimavianukaanneqarput, ajunngitsullu politiit Sermitsiaq AG-mut oqarput. Kissarsuut marraasoq pujuliorsimasoq ilimagaat suliarli suli misissuiffigineqarpoq. Det kan være svært at slippe. Nunarput Ruslandilu aappaagu 2020-mi aalisarnissaq pillugu isumaqatigiissuteqartut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik allappoq. Taamaalillutik nunatta aalisartui Ruslandip imartaani aalisarsinnaalissapput, russillu nunatta imartaani aalisarsinnaalissallutik. Russit aalisartuisa Tunumi aappaagu qaleralittassaat 75 tonsinik ikilinneqarput. Nunatsinnilu aalisartut Barentshavimi misaqqanartassaat 173 tonsinik aamma ikilinneqarlutik. Aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmeersut inuussutissarsiortullu aallartitat naliliipput. Isumaqatigiissut nunatsinnut Ruslandimullu nalitoorujussuusoq aalisariutit ukioq kaajallallugu aalisarsinnaanissaat qulakkeerneqarmat. Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi Nuutoqqami akunnittarfiliornissamut pilersaarutitut siunnersuutaa borgmesterip tullersortaaniit Uju Petersenimiit akerlilerneqarpoq. Taamaalilluni partiiqatini borgmesteri Charlotte Ludvigsen isumaqatiginagu akerliliivoq. Illoqarfitta nutaanngitsortaani aqquserngup biilinik angallaffigineqarunnaarnissaanik suliniuteqarnikuullungalu kommunalbestyrelsimi akuersissutigineqarnikuusoq Sissiukkap aqqusernga biilinik angallaffigineqarnissaanut matuneqassasoq. Taava uanga isumaqataaffiginngilluinnarpara Nuutoqqami inissisimasussamik akunnittarfiliortoqarnissaa, Uju Petersen tusagassiuutinut allappoq. Danmarkimiit 80 millioner koruunit meeqqanut inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartunut ikiorsiissutitut tunniunneqarput. Nunattali 20 millioner koruunit atorniarlugit aalajangerpaa. Kisianni uani immikkut ittumik suliniuteqartoqarpoq Tasiilamut tunngatillugu. Sinneri meeqqanut tunngatillugu tassa sinerissami kalluaasussaapput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tusagassiortunik ataasinngormat katersuutitsivoq. Aningaasanut inatsisip isorineqartorujussuup taassuminnga assuarliisut oqarneqartullu taama isornartoqartinngitsoq taassuma oqaatigaa. Suliassat annertuut aallartisarneqarneranni soorunami uani saqitsaateqartarpoq. Tupinnartiliaassanngilaq. Tasiilami meeqqat atornerlugaasimasut inuuniarnermikkullu ajornartorsiuteqartut ukioq manna ukkatarineqangaatsiartut Namminersorlutik Oqartussaniit qanoq iliuuseqarfiginiarneqarnersut ilaatigut apeqqutigineqarput. Danmarkimiit 80 millioner koruunit ikiorsiissutitut tunniunneqartut ukioq mannalu aningaasat sisamararterutaat atussallugit nunatsinni Naalakkersuisut aalajangiussimavaat. Uani Qallunaat Nunaat tassa ukiut tulliit sisamat 80 millioner immikkoortitsivoq. Uagut aamma aningaasanut inatsisertut naleqqutaralugu annertusaavugut, oqarpunga aatsaaginnaq uagut massakkut Naalagiaq peqatigalugu tassa 100 million sinnerlugu ukioq mannaminngaanniit annerusumik tassani Naalagiaq peqatigalugu aningaasaliinerusumik. Tassalu Naalakkersuisut ukiunut sisamanut tulliuttunut 20 millioner koruuninik aningaasaliisussanngorput. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiup ilisimatitsissutigaa nunatta aningaasaliissutai aningaasaliissutit tamarmik sumut atorneqarnissaanik Kalaallit Nunaat Danmarkillu isumaqatigiinnissaasa tungaanut sillimmatinut kontomut inissinneqarillassasut. Pisortat isumaginninnermut annertuumik iliuuseqareernerannik inuillu ataasiakkaat iliuuseqarnerussariaqarnerannik nunatta aningaasaliinerunnginneranut Kim Kielsenip tunngavilersuutigaa. Pisortat uani meeqqanut tunngatillugu suliaat annertuupilussuuvoq. Kisianni uagut nammineq inuit ataasiakkaatut iliuuserisassagut annerusariaqarput. Meeqqat taama amerlatigisut angerlarsimaffiit avataanut inissinneqarnissaat taanna akuersaarneqarsinnaavoq. Danskit aningaasanut inatsisissaat sivisuumik isumaqatiginninniarfigineqareerluni ataasinngormat naammassineqarpoq. Isumaginninnermilu naalakkersuisoqarfiup oqaatigaa danskit aningaasaliissutaat sumorpiaq atorneqarnissaat inississorneqarpata nunarput sunut aningaasaliissanersoq saqqummiunneqarumaartoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip Issittumi nakkutiginninnissamut 1,5 milliardit koruunit atorusuppai. Tamannalu isumassarsiatsialaasoq illersornissamut Ilisimatusarfimmi lektori Jon Rahbek Clemmensen naliliivoq. Aningaasat tamarmik Issittumut atorneqarpata missingersuutit pingasoriaammik sisamariaammilluunniit amerlissapput. Taamaammat qaffaaneq annertungaatsiarpoq, lektori P1 Morgenimut oqarpoq. Issittoq tamarmi nakkutigineqarsinnaanngitsoq sumiiffiilli ilai, soorlu Pituffiup eqqaa illoqarfiit mittarfiillu eqqaanniittut nakkutigilluarneqarnerusinnaasut naliliivoq. Pissaanilissuit avataaneersut soorlu russit sumiiffinni taakkunani suliaqannginnissaat pikkoriffigineqarnerulersinnaasoq lektori Jon Rahbek Clemmensen isumaqarpoq. Berlingskep allaaserisaa naapertorlugu Mette Frederiksenip russit umiarsuai aqqartartut nakkutigineqarneri annertusarniarpaa aamma raadarit, qaammataasiat timmisartullu atorlugit silaannakkut nakkutilliinerit annertusarniarneqarlutik. Parnaarussivinni sulisut kattuffiata Fængselsforbundip danskit aningaasanut inatsisissaatigut aningaasaliisoqarneruneratigut kalaallit inissiisarfinni paarsisut aningaasarsiaqarnerulersinnaanerat nuannaarutigaat. Inatsisinut atuutsitsinermut susassaqarfiit nunatsinniittut danskit aappaagumut aningaasanut inatsisissaatigut immikkut 49,2 millionit koruuninik ukiuni sisamani tulliuttuni agguarneqartussanik aningaasaliiffigineqarput. Tamannalu Kalaallit Nunaanni Pinerluttunik Isumaginnittoqarfiup Danmarkimilu parnaarussivinni sulisut kattuffiata aamma nuannaarutigaat. Kattuffiullu siulittaasua ima oqarpoq: Nuannaarutigaarput kattuffiup ukiup affaani kingullermi kimigiisernera kinguneqarmat. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni sulisut akissarsiaat qaffanneqarpata qularnanngitsumik suliffigiumaneqarnerulissapput. Tamannalu pisariaqartinneqarluinnarpoq, kattuffiup siulittaasua Bo Yde Sørensen oqarpoq. Taava nunanni allaniit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Nunat Killiit Illersoqatigiiffiani NATO-mi ilaasortat Londonimi ulluni makkunani ataatsimiinnerit ingerlappaat. Danskit ministeriunerat Mette Frederiksen Amerikamiunik suleqatiminik Donald Trumpimik ataatsimeeqatiginnippoq. Ataatsimiinnermi Kalaallit Nunaat immikkut oqaluuserineqarsimanngitsoq ministeriunerup oqaatigaa. Mette Frederiksenip oqarnera naapertorlugu Trumpip ullumi oqaloqatiginera ajunngilluinnartumik ingerlavoq. Ataatsimoorfigisarpassuaqarpugut. Sillimaniarnermut politikkimut atatillugu pingaaruteqartumik suleqatigiippugut, Mette Frederiksen oqarpoq. Silap pissusianik nalunaarsuisoqartalerneraniilli nunarsuarmi ukiuni qulikkaani kingullerni aatsaat taama kiatsigisimanissaa ilimanaateqartoq nunani tamalaani salisiortut kattuffiata WMO-p nalunaarusiaani nutaami inerniliisoqarpoq. Nalunaarusiaq Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusia pillugu Madridimi ataatsimeersuarneranni marlunngormat saqqummiunneqarpoq. 1980-imili maannakkumut ukiut qulikkaat tulleriit kianneruleraluttuinnavissimavoq. Ukiullu 2010-miit 2019-imut aamma taamaannissaat ilimagineqarpoq. Gassit silaannarmik kianneruleriartortitsisunik silaannarmi uuttortaanerit takutippaat nunarsuup oqaluttuarisaanerani aatsaat taama annertutigilersut. The 10 years have been the warmest period. Silap pissusiata allanngoriartornera maannangaq iliuuseqarfiginngikkutsigu ukioq 2100-nngortinnagu ataatsimut isigalugu graadinik pingasunik kiannerulissaaq. Tamannalu nunarsuarmioqatigiit inuunerannut ajorluinnassaaq, WMO-p qullersaa Petteri Taalas oqarpoq. Contributed to the sea level rise. Meeqqat killiliisinnaanissaannut ilitsersuutigaluni isiginnaagassiaq Uanga Timera illoqarfinni pingasuni takutinneqareerpoq. Isiginnaagassiaq atuartunut første klassimit tredje klassimut naleqqussagaavoq. Meeqqallu kinguaassiuutigut atornerluiniartoqartillugu qanoq killiliisoqarsinnaaneranik ilitsersuutaavoq. Isiginnaagassiami atornerluiniartoqartillugu meeqqat killiliinermikkut pinngitsoortitsisinnaanissaat anguniarneqarpoq. Ukua meeqqat mikinerit kinguaassiuutitigut atornerlunneqannginniassammat taava sakkussaannut tunerusullugit. Una isiginnaagassiaq pilersinnikuuarput. Isiginnaagassiaq 30 minutsit missaannik sivisussuseqartoq nunani sorsuffiusimasuni meeqqanut klovniusuussaartartumit Nalle Lanelamit ilitsersuusiarineqarpoq. Sisimiuni Minngortunnguup Atuarfiani atuartut ippassaq isiginnaartinneqarput. Ippassaq isiginnaaramikku tiguartivatarput tamarmik. Soorsuaq nuannaraat aammalu ilaatinneqarnertik isiginnaartitsinerup iluani nuannaralugu. Erinarsoqataallutik, nipilersortuusaarlutik taakkua ilaatinneqarnertik nuannaralugu. Pinaveersaartitsinermi meeqqat mikinerusut mininneqassanngimmata aaqqissuisunit taakku pingaartinneqarput. Pinaveersaartitsinerit kinguaassiuutitigut inuusuttuaqqani taavalu inersimasut tungaanut inuusuttunullu pilersitsisoqartarmata ukua maannakkut soorlu meeqqat ikiorusunnerullugit taavalu sakkussaanut tunerusullugit. Tassanngaanniit aamma ilaa nalunnginniassagamikku aamma qanoq iliorsinnaanerlutik ajortumik pisoqalissagaluarpoq. Isiginnaagassiaq uanga timiga isiginnaartitsissutigineqannginnerani meeqqanik sullissinermik ilisimasalinnit tarnip pissusaanik ilisimasalimmit nalilersorneqaqqaarpoq. Aaqqissuisullu neriuutigaat isiginnaagassiaq meeqqanut iluaqutaajumaartoq. Neriuppugut soorlu meeqqat arlaatigut iluaqutigisimassagaat, taannartaa pingaarnerpaagami. Isiginnaagassiaq imatut pingaaruteqaraluarpoq, kisianni ukua meeqqat ikiorneqarnerat arlaatigut ataasinnguarluunniit ikiorneqarsimappat taannartaa pingaarnerpaaq. Minngortunnguup Atuarfiani isiginnaagassiaq ilinniartitsisunit aamma tigulluarneqarpoq. Ilinniartitsisoqatigalu oqaloqatigiikkatta assut torragivarput, taamatut isiginnaagassiaq imaqartigisoq. Sivikitsuararsuarmi taamatut isiginnaartimmassuk assut nuannaraarput. Imaqarnermut. Isiginnaagassiaq illoqarfinni assigiinngitsuni atuarfinni takutinniarlugu aaqqissuisut aningaasassarsiornermikkut iluatsippaat. Nuuk, Maniitsoq Sisimiullu isiginnaartitsiffioreerput, Aasianni aqagu sisamanngornermi tallimanngornermilu takutinneqassalluni. Tassalu Qanorooq. Aqagu taamaalippat nutaarsiasseeqqissaagut. Oqalliffik unnummut qulingiluanut qiteqquppat aallakaatinneqassaaq. Tassani perorsaasut aningaasarsiaat ilaatigut oqallisigineqassallutik. Viana Kromann oqallitsitsisuussaaq. Isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.